No, that's a fire. Esa es la Doris, pues, que quiere quemar todo. Se malió. ¿Quién está acá? ¿Estás en río? Sí, hasta la mitad y regresé. Alexis, retrocede un poquito, retrocede. ¿Por qué? Porque se va a cocinar. No, eso no pasa, no. ¿Qué tal fuego? Me cago echado. Y no me limpio. Sí, se va a apagar. No tienes, ¡Wow! no muevas el fuego porque salen muchos chispas. No, pero lo que pasa es que mira el viento. Déjalo, no, ni lo toques, ahorita se calma. ¿Qué tal fuego? Está lindísimo.